Mushana Productions. Kemigisha, waagaruka? Shwento yaawe naakwita, naakwita akahwamu. Mwami, mwami, mwami. Kemigisha ari omuka. Oti? Kandi nk'oku yaija, tihaine ahu arikuza. Aine n'abaana. Mwami, Kemigisha ari omuka. Kemigisha ari omuka? Tugyende, ka tugyende tureebe ekyamureeta. Iwe Kemigisha, nooyenda ki aha? Tiwampurira? Nimwenda ki aha? Kemigisha nooyenda ki aha? Niiwe orikugamba niiwe. Nooyenda ki aha? Nompurira ninga tokumpurira? Haza naakubuuza okaguma ohunami, nooza kureeba ekiraakurateho. Nooyenda ki aha? Okaguza ekibanja kyawe, waagyenda. Kandi hati nimwenda ki? Haza naakugambira ngarukamu. Beitu nyowe aha tinkurugaho. Oba onyita, onyite kwonka onyite n'abaana bangye kwonka aha tinkurugaho nyowe. Ote? Tokuruga aha? Okaguza ekibanja ngu nootuhena. Okakiguza ngu nootuhena? Tokuguma. Ogwo akureeta. Waahurira? Ku otakutuhena ngu nooguza ekibanja. Haza nyabo waaba noogamba ogambe bikye. Ahabw'okuba ku nooshusha ngu tiinye Kemigisha, okaabaire otari aha omu nju omu. Kandi ekindiho hati, nyenkya nikibaasa kukuhikaho. Reero waaba noogamba ebigambo byawe nyabo, obanze obireebemu kakye. Haza naagira nti nyowe tindikwenda kugamba bingi, emwe ibiri tindikukwenda. Kemigisha ompuriire ninga tompuriire? Shwento naakugira ngu aha tinkurugaho. Waaba nooyenda kunyita, onyite n'abaana. Ekyo kyonka kusha nikyo orikwenda? Okukwita? Nikyo orikwenda kyonka kusha kusha? Ai Mukama, ninkushaba ninkwetongyeza, onsaasire ebigambo by'enaku ebi naagambira Kemigisha, ahakuba naanye ndi omukazi nkawe, kandi tinkaamanya ekyabaasa kumbaho omu biro by'omu maisho. Ai Mukama onsaasire, kandi ahi yaaza, Mukama omuhuumurize. Ai Mukama, naashaba. Nikyo orikwenda kyonka kusha kusha? Kare. Wangamba ngu okukwita kyonka. Kyonka kyonka okukwita. Tinkabiikiriza, tinkabiikiriza. Mugyende, mwirooko mugyende. Mwirooko mugyende. Haza otanteganisa. Otandeetera ekizibu egi eshaaha. Wahurira? Bakaguza ekibanja kyabo. Ente zangye naaziguza, mbwenu noreeba ngu nshemereirwe? Nshemeize omukyara we? Nobu oramanye ngu ndi bihande, oba otakankyengire. Oba otakankyengire. Kemigisha, Kemigisha. Nabwo ndarugaho nkubone. Ndarugaho nkubone. Obu ntakubona eriizooba. Nongamba ngu okukwita kusha. Ninkwita, ninkwita. Kikanshemezahoga ente zangye, ekibanja kya family. Noreeba nongambira ngu nkwite. Ogaruke. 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 Baana mwe, nimureeba eri itaka eri? N'oku hoona, oku hoona. Rikaba riri omugabane gwa tata ogu yampaire. Ishwimwe ku yaatungire accident, naariguza nimuraguura. Kwonka eky'obusaasi, ishimwe akagumizamu yaafa, n'eitaka ryagyenda. Noyenda kumutema? Yiza na chairman. Mr. Bihande, oriire ota? Ndiire gye. Embeera shi? Ndi aho. N'enki ori aha ku nindeeba oine n'omuhoro n'enki? Kandi ogwo muhara waawe wamubwineho omuhara waawe shi? Mwagamba ki, wagamba ki nawe? Tiyakugambira. Yaabingambira ebintu, mbwenu naanye nzire ngu niiwe ongambire, mpurire ebi yangambire yaaba nibyo waagamba nawe. Ahabw'okuba ebintu nimbimanya. We yaakugambira ki? Abikwatiraine n'eitaka rye ngu wamuzibira kuguza eitaka rye. Chairman, hatariho kuguza eitaka. Chairman, hatariho kuguza eitaka. Tariho kuguza eitaka. Omwana ou naayoriire ariino rimwe, nimpeha, ningira ki, ningira ki, ninta omu ishomero, ninjweka, ninshomesa. Tiinamukiza omu senior six tokukimanya? Okumushomesa. Reero nongambira ngu atayize kuguza eitaka edakiika egi? Tariho kuguza eitaka. Chairman, tariho kuguza eitaka. Mr. Bihande, naaba ningamba naiwe tindikwenda ngu okwate omuhoro oguteere aha fuka. Mr. Bihande, nimbaasa kukuta omu kihome n'okugwayo ogweyo. Ahabw'enki atarikuguza eitaka rye? Ebintu byanyu nimbimanya. Nimanya amateeka nyina ngu otagatwarira omu ngaro. Bihande, nibaza kukusiba. Eki ndikwenda kukugambira, otebenkane omuhara ogu naaza kuguza eitaka rye. Ninkimanya ngu omwana ogu okamworora. Obu ishe na nyina bafa, nkaba naabaire nkwine aha kyaro. Okworora omwana n'ekindi, kandi n'okuguza eitaka n'ekindi. Reka kutwarira ebiragiro, amateeka omu ngaro. Kare, nawe ansashure. Nawe abare ansashure. Hati waayorora omwana waawe okamukuza, naakushashura ki? Iwe abaana baawe, abaana abu orikworora nainga abu turikworora boona nibatushashura. Torikumuheereza eitaka rikaba riwe ryayamba, niiwe arikukushashura. So eki ndikwenda kukugambira Mr. Bihande, tebeekanisa omutima gwawe, omwana naaza kuguza eitaka rye. Obundi kuri nooshusha ngu tindarigurize. Kuri nooshusha obundi ngu tindarigurize, tukiija tutuuramu n'obu haakuba hatarimu enju. Kwonka hati owaariguzire yaatushangamu, baana bangye, nawe naatubingamu. Mbwenu hati ndiyo niinyebuuza. Oba turaaze nkahi? Tinkumanya. Oriya t'omukazi wa shwento? Tiwe? Kemigisha. Mazima Kemigisha ninkushaba onsaasire ahabw'ebigambo by'enaku ebi naakugambira. Mazima ninkushaba onsaasire. Kuba naanye ndi omukazi nkaiwe, kandi tinkaamanya ku ky'okubaasa kumbaho omu biro by'omu maisho. Mazima na ninkushaba onsaasire Kemigisha. Tikiine nshonga, kwonka waaba waahemuka. Mazima ninkushaba onsaasire. Tikiine nshonga. Ndenda naabareetera obutakuri obundi akaagira eki mwaryaho. Bambe. Mazima nimuba nimuryaho mpora mpora. Webare, webare munonga mazima. Mukyara shwento, twasiima webare munonga. Mazima. Twasiima mazima. Webare, webare. Mukama akuhe omugisha webare. Webare. Maama akaba aine ebishushu. Tondora ote. Tondora. Ko Mukama, reero nooshuubura oti, oti, oihaho oti, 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 oshuubura oti. Waareeba? Tokushuubura oti, nooshuubura oti gye. Waareeba? Kare, shuubura oti. Oti, nooshuubura oti, oti, oti. Mwashuka mutakurya abaana mwe mwaba. Akankwatsa. Iwe mwana we, ku otakurya waaba ki? Akankwatsa. Ndiyo ningamba naiwe ku otakurya. Kwonka abaana mwe hati nimwenda ngu nkore ki Mukama?